nig an túr gan Kyle Macaulay agus hénig sem de chéile a dúis rinne díana glasála agus nuair bhí an aimsir go híhann as ní mar semint le smó stic sa dagan a boscáil. Nó nach chu bhéon ceol eile arsúil agus bhí mar semint ar an sráid agus an bhríon is gcuilt na glach agus bhí sé go híhann. Agus bhrásún mat cían na lohasan go raibh ná raibh gá le córá béal chun go meach tuiscint chun meach rud éigean speisialta Éirinn.